Yaphang simino kok sabo bai tong, Kaitor bai. Yaphang simino tongo, kok Kaitor bai tongo, a kok sabo? Jisu. Baptisma rwnai Johonno ochai bai Lebirokni yaktwi nwng sabo hwnwi swng rohornairok sabo? Jerusalemni Judai hodarok. Hasing panthoro khoroksa hai hwnwi chirikhokjak, Subrai himnani lamano kepleng khe snam di. O kok bo diyari salangmani kok. Jisaia diyari. Kaitorni mera bwsa sabo? Jisu. Swngcharni sumsokno rujuwi tlangnai sabo? Jisu. Phola Kwthar bai baptisma rwnai sabo? Jisu. Rabbi sabono hin? Phwrwngnaino. Masia sabono hin? Khristono. Jisu Simonno tei kaisa tamo hwnwi mung pha? Kepha, hwnkhe ba Pitor. Pitor abo tamo hinmani kok? Holong. Philip, Andria tei Pitor borok bo tamoni borok? Betsaida. Jisu sabono obo se soni Israilsa hwn? Nathanielno. Jisu tangwi Nathanielno soni Israilsa hwn? Bini bisingo tatal kwrwi wngmani bagwi. Jisu boro puila swkang soidomni samung khlai? Galili Kana tauno. Nikodim sabo? Judairokni bokhorok, Israilrokni hoda okra. Bo borok Kaitorni borok, pholani achaini borok. Kaitor sabono jolijak phlai mang tongnai? Sajlani kok khnaya wngnai borokno. Apha bomo hai khe surinaino nai? Phola bai kubui bai khe surinaino. Phola sabo? Kaitor. Jerusalemo mera duglam gana nuka gaiba gwnang pukhri khungsa tongo. Hibru kok bai abono tamo hwn? Bethsata hino. Jerusalemni pukhri khungsao kwbangma phola bai, kompa bai, yakung yak manya bai hamyarok klailaijak. Tamoni bagwi aro klailaiwi tongphaibai? Subraini suari khoroksa achom achom a pukhrio ongkhorwi phaiwi twi thupak rwi phaio. Aphuru a pukhrio puila ongkhornai borok bo bini jesa hamya phano hamnai. Aboni bagwi aro klailai tongphaibaio. Jerusalemni pukhrio borok khoroksa hamya klaijak tongo. Jisu a borokno bumasingni simino bo hamya klaijak hinwi saui manwi bono hamrwikha. A borok bisi bwswk aro hamya wngwi tongkha? Bisi 34, 38 years. Galili twibomno tei kaisa mung bai tamo hwnwi sinijak? Tiberia. Khorok saibano wngya khe ba 5000 borokno Jisu ruti lep bwswk tei a ma bwswk bai ok pung rwui charwikha? Ruti lepba tei a maknwi bai. Chuknohani a chamung kubuino rwnai sabo? Apha. Bo chamung swngcharno mwthangnai Kaitor rwmani chamung. Mwthangnai chamung sabo? Jisu. Chuknohani ongkhorwi phainai a chamung sabo? Jisu. Masia saboni bosongo tei bo kamio achainai hwnwi elembago swijak tong? Daudni bosongo, Daudni kamichang Betlehemo. Jisuno romna bagwi sebuk rohornairok sabo? Pharisairok bai ochai okrarok. Jisuni soi sagri sabo? Jisu sama hai khe tongnairok. Chwngno phiyoknai sabo? Kubui. Sumsokni seleng sabo? Sumsok khlainairok. Yaphangni simino borok bwtharnai sabo? Soitan. Kubuini bwkhak kwrwi sabo? Soitan. Tatalni bothoma sabo? Soitan. Kaitor bai baksa sabono hwn? Kaitor bini kok sa rwmani a borokno Kaitor bai baksa hwno. Moriam bai bini takhuk Marthani kami boro? Bethania-o. Lasar sabo? Subraini yakungo thok motom phulwi bwkhanai bai huwi rwnai a Moriamni takhuk. Thomani mung tei kaisa tamo? Apher. Bethania bai Jerusalem abo bwswk challai? mile 2 swk chalanw. Lasar thwimani nokha sal bwswkni yagulo Jisu Bethany-o sogwi nokha sal brwini yagulo, 4 days. Kayaphas sabo? Ochai okrarokni bisingo khoroksa ochai bokhorok. Buphuruni simi Pharisairok bai ochai okrarok Jisuno butharna hwnwi kok chablai. Lasarno Jisu kwthwini mwthangwi tisaphuruni simi. Jisuni yakungo thok motom lukhlaiwi khanai bai hui rwnai sabo? Lasarni bukhuk Mariam. Judai hodarok Jisuno poito khlaima kokno tangwi phang phang khe sarakya wng? Pharisairok bai thumnogo basijaknano kirijakmani bagwi. Judas, yakheba Judas Iskariotni buphani mung tamo? Simon Iskariot. Jisu hamjakma sagrini mung tamo? Simon Pitor. Jisu sabono bini bayap hin? Bini dagima hai khlainairokno. Jisu chwngno hamjakma hai, chwngbo sabono hamjakthai klai? Chwng kiching chwngno. Chwngno sainai sabo? Jisu. Swngchar bisingni chwngno sainai sabo? Jisu. Kubui phola sabo? Aphani aroni chini thani rohorjaknai. Jisu tamo bai bini sagrirokno kok sa? Rwngthokma bai. Sabo swngcharno mechen? Jisu. Kubui tamo? Kaitorni kok. Jisuno romna phaiphuru Simon Pitor saboni khunju rakhlaiwi ri? Malkoni. Malko sabo? Ochai bokhorokni seleng. Jisuno romnairok sabo? Ochai okrarok tei borokni seleng bai Judai sebukrok. Jisuno romwi saboni aro puila tlangjak? Hannani aro. Hanna sabo? Kayapani bwkra. Jisuno romma bisini ochai bokhorok. Aswk borokni bisingo khoroksa thwima se hamo hinwi Judairokno sanai sabo? Kayapha. Bokhorok chara Hibru kok bai tamo hin? Golgotha. Bo jagao Jisu kroso kanta bui bwtharjak? Golgothao. Nazaretni Jisu Judairokni bugra hinwi Jisuni kroso swiwi khachiwi rwnai sabo? Pilat. Jisuni kroso Nazaretni Jisu Judairokni bugra hinwi swijakmani abo bo kok bai swijak? Hebrew, Latin tei Greek kok bai swijak. Jisuni mangkwthwino phopna bagwi sabo Pilatni thani sanwi? Aramathia townni Joseph. Jisuni mangkwthwino phopnairok sabo? Aramathiani Joseph bai Nikodim. Bo salo Magdaleni Mariam Jisuni mangkhorni holongdap norjak nugwi? Kaitho salo. Jisuni mangkhorni holongdapno norjak nugwi Magdaleni Mariam sabo sabono sawi kha? Simon Pitor bai Jisu hamjakmani a sagrirokno. Hebrew kok bai hodano tamo hin? Rabuni. Johonni bwsla Pitor, nwng ano hade hamjak hinwi Jisu Pitorno waibwswk swngkha? Waitham.